Tervist ja rahu kõikidega. Mõtiskleme täna niisuguse mõiste üle nagu vabadus. See sõna kõlab ju nii võimsalt ja palju lubavalt. Tal on tugev emotsionaalne laeng juures. See oleks nagu kõike lubatavus, kõik võimalused. Selles sõnas on koos iga inimese jaoks kindlasti väga palju. See sõna on läbi ajaloo olnud ka suure ihaluse sõna ja küsimus tekib, kui kõik inimesed maailmas alati on ihalenud vabad olla vabadust. Milles on siis see põhjus, et see ei teostu? Ja miks kuni tänase päevani meie ajaloolises ajas käib vabadusvõitlus, võitlus vabaduse eest. Mis on siis see vabadus, mida kõik tahavad ja austavad ja ometigi on nii kitsid teine teisele lubama või üks teisele lubama? Milles on need põhjused ja mis on see vabadus siis ise? Mõtiskleme pisut selle üle, et ise endas suuremale selgusele jõuda ja mõista ja tajuda neid suhteid ja vahekordi. Vabadus kui tunnetatud paratamatus. Seda lauset mäletavad kindlasti kõik, kes kõrghariduse said nõukogude ajal. Sellest tsitaadis käsitleti ajalugu kui niisugust objektiivset protsessi, mida inimene saab mõjutada ainult seda protsessi tunnetades, mõistes ja toimivale protsessile kaasa aidates. Seega inimese vabadus oli selle paratamatuse läbi vägagi piiratud. Aga läheme ühe sammu võrra veel kaugemale. Kosmiline tasand. Planeedid päikesesüsteemis liiguvad oma orbiitidel. Nad on vangistatud nendesse orbiitidesse, milles on planeetide vabadus. Nende ainuke vabadus on ju ette antud kiirusel sellel määratud orbiidil liikuda. Kosmiline paratamatus on see, mida inimene ei saa muuta. Aastaaegade vaheldumine, kuufaasid, kõik see, mis ei sõltu inimesest ja mis tegelikult määrab meie maise elu. Nii et kosmilises plaanis vaadates meie vabadus on vägagi piiratud, paratamatus valitseb kõike ja järgmine aste oleks vabaduse mõiste bioloogilises mõttes. Inimorganism bioloogilise olendina sünnib, kasvab, saavutab täisea, vananeb ja sureb. Ka see on paratamatuse ring, millest inimene välja ei saa. Nii siis kaks tasandit juba on meile näidanud, kuivõrd me oleme pandud paratamatuse alla ja kuivõrd piiratud või isegi olematu on meie vabadus nii kosmilises plaanis kui ka bioloogilise paratamatuse plaanis. Me elame suuresti vabaduse illusioonis. Tuleme edasi maise sotsiaalse ühiskonna vabaduse mõiste juurde. Poliitiline vabadus, vabad rahvad või alistatud rahvad ja sõna vabariik. Vabariigi mõistet me oleme käsitlenud. Küsimus on selles, milles siis riigi vabadus seisneb. Tavaliselt mõeldakse selle all sõltumatust poliitilises mõttes, et see või teine riik on vaba ja ise enda peremees ja otsustab ise oma elu ja asjade üle. Ka see on suuresti illusioon. Siin maailmas kõik riigid on sõltuvad, ka suurriigid on sõltuvad. Sõltumatuid riike absoluutselt vist ilmselt ei olegi.
ega ilmselt ei saa ka olla. Me kõik sõltume väikesed suurtest muidugi rohkem, aga suured samavõrra üksteisest, kosmilisest paratamatusest, ajaloolisest paratamatusest ja lihtsalt huvidest ja seotusest teistega. Nii et vabariik on saanud küll niisuguseks ilusaks sõnaks, kui midagi nimetatakse, siis tingimata vabariik. Aga selle vaba tähendus on lõpuni ja täpselt selgitamata. Nagu me oleme rääkinud Prantsuse revolutsioonist alates tähendas see sõna, et ta on vaba kirikust ja kuningavõimust. Ja eks antiik-Rooma ajalugu me teame ka, et oli vabariigi aeg ja sellele järgnes keisririigi aeg ja sellele hiline impeeriumi aeg. Nii et sellel sõnal vabariik on ka piisavalt lai, kuid samal ajal siiski ka kindlalt piiritletud tähendus. Mis on siis see suur ja uhke sõna vabadus? Mida me selle sõnal mõtleme? Tuleme inimolendi juurde, arutage mis endast. Mis tähendab sõna vabadus meile? Kui väline vabadus muutus 90. aastatel, nii nagu me seda räägime praegu pidevalt, kui Eesti sai vabaks, siis mis moodi see vabaduse mõiste toimis inimeste juures? Siin sai selgeks kohe, kes keegi on. Kui väline vabadus on piiratud, siis ei tule tihti välja inimeste üle kohustuslikus korras kehtivad kindlad reeglid. Inimene ei saa ka oma pahesid välja elada. Ja nüüd, kui äkki need piirangud võetakse ära, mida siis inimene vabadusega teeb? On üks hea väljendus, mis on pärit maaelust ja taluelust. Vasika vaimustus. Milles on vasika vaimustus? Kui kevadel loomad saavad laudast välja esimene kord, siis ega neil aega ei ole süüa eriti. Nad jooksevad ringi, nad kepslevad. Nad naudivad seda ootamatut vabadust, mis on tulnud pikale laudas seismisele. See vasika vaimustust on tore jälgida, kuidas see loomake kepsleb ringi, tormab, jääb seisma, pöörab ringi, hüppab üles. Ta avaldab suurt vaimustust selle välise vabaduse saabumise üle. Ja tasapisi hakatakse siis alles rohtu näksima ja oma igapäeva toimingute see sisse uuesti elama. Aga see plahvatuslik vabaks saamine ka inimeste puhul on tihti nagu vasika vaimustus. Enam ei tea, mida ära teha. Ja tõlgitsetakse vabadust nii, et nüüd on kõik lubatud, mõtlemata sellele, et palju sellest, mis enne oli keelatud pahedena ja inimest kahjustavate eluhoiakutena. Ja seega tulemegi inimese olendi juurde, sest lõppude lõpuks inimolend sellisena, nagu ta on loomu poolest ja hiljem kultuuris kasvama ja kasvatuse poolest, seal ilmneb siis inimese kvaliteet. Välise vabaduse piirangud või muutumised avaramaks sisemiselt vaba inimest puudutavad võrdlemisi vähe. Väärika inimese vabadus on sisemine ja väärikas inimene oma käitumist ei muutnud ega eluhoiakuid, oli see nõukogude aeg, oli see tsaari aeg, oli see mis aeg tahes või nüüd siis Eesti vabariigi aeg. Ta jääb ikka oma käitumises väärikaks ja allub üldinimese käitumise reeglitele, kohusetundele, seaduskuulekusele, aususele. Aga on alati need, kelle jaoks vabadus tähendab kõike lubatavust. Ja ka nende piiride ületamist, mis ei ole lubatud sotsiaalse ühiselu vormide järgi, siis tuleb leida võimalus neid rikkuda. See tähendab moraalseid piiranguid ei ole enam.
tuleb lihtsalt leida moodus seadusest, kõldusest, kõigest mööda hiilimiseks. Ja selle peale inimene, nagu näha, on suur meister. Mis on siis see inimese sisemine vabadus või sisemine orjalikkus? Orja arusaam vabadusest on see, et kui kõik on lubatud, siis ta tormab ka seda kasutama maksimaalselt, mõtlemata sellele, et kõik, mis võib olla lubatud, ei ole õige, hea ega kasulik. Mis piirab siis inimese käitumist olukorras, näiteks, kus üldse ei ole enam seadusi? On väga huvitav tähelepanek. Me teame, et liikluses on palju liiklushuligaane või piisavalt palju, kes rikuvad liikluseeskirju, häirivad teisi liiklejaid, kutsuvad esile ohtlikke olukordi. Kui teine kord juhtub, et valgusfoor on rikkis, siis tuleb meeldivalt tähendada ühte ilusat ilmingut. Autojuhid hakkavad äkki distsiplineeritult ise seal ristmikul, väga ilusti teistega arvestades, korda mööda liikuma nii, nagu töötaks valgusfoor. See on väga meeldiv kogemus, kuidas selles olukorras, kus väliseid märke välistest piirangutest ei ole, lülitub inimeses käikuse vastutustunne ja mõistmine ja niivõrd tore on jälgida, kuidas kui ühtepidi on siis üks rivi läinud, siis väga delikaatselt taibatakse, et nüüd on aeg lasta ka teiselt pooltselt rivil liikuma. See on väga meeldiv kogemus ja näitab, et kui niisugune situatsioon tekib, siis võivad ka inimesed väga meeldivalt, arukalt ja sisemisest vabadusest lähtuvalt käituda. Nii et ka väga ilusaid kogemusi on selles. Aga kui nüüd see väline vabadus suurenes ja võimalused seoses 90. aasta algusega, siis paraku need inimesed, kellel oli orjapsüühika, tõlgitsisid seda vabadust nii, et nüüd võib erastada, ärastada, varastada, petta, sulida. Nüüd on ju vabadus, nüüd võib. Ja see on orja arusaam vabadusest. Sisemise vabadusega väärikas inimene. Tema välises käitumises ei toimu kunagi muutust. Ei teinud ta ennem neid asju, ei tee ta nüüd neid asju. Vabadus on alati ka kohus, kohuse tunne. Vabadus on arusaam vastutusest ja seega sisemise vabadusega kaasneb väärikus. Ja selle sisemise vabaduse juurde kuulub ka inimese arusaam meie vabaduse piiratusest, nii kosmilises plaanis, bioloogilises plaanis, sotsiaalses plaanis, et kõik, mis võib olla lubatud, ei ole kasulik ja et vabadus on suur vastutus, mida peab oskama kasutada. Ja selle kasutamise juurde kuulub võime oma vabadusi piirata ise vabatahtlikult, lähtuvalt väärikusest ja kohusetundest. Et mul on küll vabadus seda teha, aga ma ei tee seda, sest see pole väärikas, see pole sotsiaalselt õige, see ei arvesta teiste inimestega, see ei lähtu üldisest hüvest, vaid ainult üksiku inimese egost. Milles siis seisneb sisemiselt vaba inimese väärikus? See seisneb enesevalitsuses, valitseda ise ennast. Mis tähendab valitseda ise ennast? Eks see tähendabki ju piirata oma vabadust, oma suuri õigusi, mis meile nii hirmsasti meeldivad. Ma olen vaba, mul on õigused, ma võin teha, mis ma tahan. Kõlab väga ohtlikult. Inimesel on kaasasündinud loomus. Ja oma loomuse poolest on inimesed väga erinevad. Ühed on loomuse poolest õilsad ja ausad,
Mitte kõik ei ole loomuse poolest õilsad ja ausad ja õilsad. Siia juurde nüüd peab tulemagi kultuur ja kultuuri üks lahutamatu osa on kultuuri traditsiooni sees elades omandada need väärtushinnangud, mis seal kehtivad üldiseks hüveks sotsiaalse ühiskonna funktsioneerimiseks. Kasvatus võib teha inimestega tõesti imet ja kasvatus peaks olema haridussüsteemis palju tähtsamal kohal kui paljalt mingite teadmiste omandamine. Endises haridussüsteemis, mis pärineb minevikust, oli alati kasvatus esimesel kohal. Inimkarakteri kujundamine. Karakteri kujundamine, tahtejõu kasvatamine, kõik need niisugused arusaamad, mis veel aastakümneid tagasi ja peame tunnistama, ka nõukogude ajal kehtisid. Ja kui me siin tagasi vaadates ainult halba leiame, siis sõjajärgses koolihariduses ja kasvatuses kujundati karakterit, karastamist, tahtejõudu, tööd. Kõike seda, mis niimoodi inimolendit ausaks tööinimeseks kasvatab. Ja ometi piirisituatsioonis väga tihti ka paraku kasvatusest hoolimata lööb välja inimese madal loomus, kui vastav olukord tekib. Ja ometi on võimalik kasvatusega saavutada imetlusväärseid tagajärgi. Seega karakteri kasvatus peab olema ka koolihariduses esimesel ja põhilisel kohal. Kool on kasvatusasutus ja annab lisaks ka eluks vajalikud teadmised või üldised teadmise alged, millest lähtuvalt võib inimene siis elujooksul ise edasi uurida ja ennast arendada. Kuidas siis toimub enesevalitsuse protsess? Kui bioloogiliselt on inimene väga sarnane loomariigis terve rea liikidega, siis üks asi on, mis eraldab, see on abstraktne mõtlemine ja mõistus ehkki. Ei ole meil õigus siin vaadata loomariigile üleolevalt. Looma juures töötavad suurepäraselt vaistud need tajud, mis inimesel on suuresti kustunud. Loomatarkus on teist laadi, ta on vahetu ja otsene ja inimene peaks olema ka endas säilitanud selle, et mõista loomi, sest paistab, et loomad tihti mõistavad inimest paremini kui meie neid. Siis mõistusele lisatakse teadmine. Me oleme kõik veendunud selles ja uhked selle üle, et me oleme mõistuslikud olendid, elus. Meil on ka teadmised. Vaevalt on inimest, kes ei tea liikluses liiklusreegleid, aga ei õnnestu alati nende täitmine. Me teame, missugused on tervislikud eluviisid. Kas me suudame kõik elada 100% tervislikke eluviiside kohaselt? Muidugi mitte. Me peaksime kõik teadma, missugune on tervislik ja õige toitumine. Küsime ise endalt ausalt, kas me toitume ainult ja täiuslikult, tervislikult või mitte? Kõikide nende küsimuste esitamisel ise endale. Ka parima tahtmise juures peame tunnistama, jah, paraku ei õnnestu ja öeldakse, et kui 80% suudad, see on juba hiilgav saavutus. Ka arstid ütlevad, et kui 80% suudad täita neid ettekirjutusi tervise hoidmisel, on juba kõik väga hästi. Mõni suudab ilmselt 100. Me teame inimesi, kes on keskeas surmasuust uuesti välja tulnud ja elavad väga kõrge eani. Miks? Nad viisid oma elus rangelt sisse
tervislikud eluviisid, tervisliku toitumise ja jälgisid kõiges neid reegleid. Nõuab see muidugi korda, distsipliini ja tähelepanelikkust. Aga edasi, kui nüüd mõistus meil on ja teadmine ka, miks me ei suuda oma mõistuse abil ja teadmist teades rakendada neid õigeid teadmisi ellu? Küllap me kõik teame, milline on laitmatu viisakas käitumine, aga mõtelgem ausalt järele, siis märkame, kuidas me ikka ja jälle eksime kas natukene või natukene rohkem või päris palju vahel. Midagi jääb kuskil puudu. Mis on see, mille abil inimene mõistuses tunnetatud tõe ja teadmise rakendab ellu? Selleks on tahe. Ja ilma tahteta ei ole suuteline inimene ellu viima seda, mida ta teab ja ise õigeks peab. Kas te arvate, et alkohoolikud, suitsetajad, kõik sõltlased, kas nad ei tea, et see on sõltuvus, et see on nõrkus? Paljud vabandavad ennast sellega, et nad on vabad ja vabadus lubab neil seda teha, see tähendab ennast hävitada. Me näeme, et sellisele inimesele vabadus on hukatuseks. Ja sellise vabadusega inimene hävitab ennast. Aga tahe, kui me nüüd teiste nimedega nimetaks neid inimese funktsioone, mõistus, teadmine, tahe, siis tahet tuleks nimetada repressiivorganiks. See on see niisugune jõustruktuur, nagu tänapäeva see nimetus on. See on see politsei, armee, kes väevõimuga, jõuga kehtestab mõistuses tunnetatud teadmise kehtima paneku inimorganismi kohta. See tähendabki valitseda emotsioone või püüda neid valitseda, hoida neid kontrolli all. Sellest tuleneb inimese sotsiaalne käitumine, edasi söögi isu, et see oleks kontrolli all juhitud mõistuse ja teadmise ja tahte läbi ja seksuaalfunktsioon, kui kõik need bioloogilised funktsioonid, mis kipuvad inimeses tihti valitsema ja võtavad tegelikult ära inimesest sisemise vabaduse, siis kui see need mõisted üle kanda näiteks poliitilisse ellu, siis despootlik inimene, despotism, on mõistuse despootia, teadmise ja tahte jõu läbi valitseda kogu ülejäänud inimorganismi, tema tegevust, talitusi ja kõike kokku. Kui inimorganismis valitseks vabaduslik anarhia, ehk ütleme siis taoliselt mõistetud demokraatia, et läbi segi karjuvad kõik, seksuaalfunktsioon, nälg, emotsioonid, kõik lõugavad ja nõuavad ja siis mõistus pobiseb niimoodi vabandavalt, et noh, kõigil peab olema ju võrdne õigus ja laske käia. Me saame ise aru, et see natukene nii karikeeritud või liialdatud näide aitab ometigi mõista inimorganismi, inimisiksuse kui terviku ja ühiskonna kui elava organismi kindlaid analoogiaid ja sarnasusi. See, mis kehtib ühe isiku puhul, meie eneste puhul, see kehtib laiemalt võttes kogu sotsiaalse ühiskonna kohta tervikuna. Seega sisemine vabadus on see tõeline vabadus. Seda sisemist vabadust ei saa inimeselt ära võtta ka siis, kui me piirame tema välist vabadust. Väga tihti inimene, kes eriti sellest on rääkinud, need, kes on olnud siin minevikus vangilaagrites, teadagi, et neil mingit tegelikku kuritegu ei ole selleks olnud, siis need inimesed on rääkinud toredaid lugusid sellest, kuidas võib vangilaagris nendes kulaagilaagrites ometigi olla
sisemiselt vaba. Ja need inimesed tulid seal tagasi ja natukese ajaga kosusid füüsiliselt, näoilme muutus, aga nende sisemises väärikuses ei olnud kahanenud mitte midagi. Ja vangilaagri oludes oli ka väga ruttu välja tulnud inimese tegelik loomus. Kriitilises olukorras, kriitilises situatsioonis. Vaba inimene on see, kes säilitab oma väärikuse ka siis, kui ta väline vabadus võib olla piiratud. Ja sisemiselt vaba inimene on ainult sõltumatu. Teda ei saa kätte ükski võim siin maailmas. Tema üle ei saa valitseda ükski vaenulik vägi, sest ta on seest poolt vaba. Ja vaba inimest iseloomustab tunnetatud tõde. Ja kui te tunnetate tõe, siis tõde teeb teid vabaks. See lause peaks olema meie ajaloolises pärimuses üpriski tuntud. On ju ka Eesti rahvas 800 aastat siiski kultuurmentaalsuselt kristliku kultuuri juurde kuuluv. Ja seal käsitletakse inimese vabadust nimelt sisemise vabadusena, sisemise väärikusena ja see sisemine vabadus ja väärikus sõltub tõe tunnetamisest. Ja tõe tunnetamise üks osa on paratamatuse tunnetamine ja paratamatusest tulenevate seoste, piirangute ja ka meie absoluutse vabaduse piiramise tunnetamine ja sellest tulenevad nõuded. Seda võib nimetada lõpuks sõnaga tarkus. Ja tarkus on ma olemuselt alati alandlik. Tarkus ei ole kunagi ülbe. Tarkus ei ole kunagi häbematu. Tarkus ei ole üle rinna ooplemine. Tarkus jääb väga vaikseks, mõtiskleb asja üle järele. Mõistab neid seoseid. Mõistab meie inimliku vabaduse võimalikkuse piire. Ja kultuuri ja kasvatuse ülesanne ongi seda sisemist vabadust edendada. Ja sellisel juhul ideaalses olukorras on mõeldav. Ma rõhutan, ideaalses olukorras, mis on saavutamatu, et kui juhul, kui õnnestuks kõik sotsiaalses ühiskonnas elavad inimesed kasvatada sisemiselt vabaks, siis ei vajaks riik seadusi. Siis toimiks see seadus meie hinges ja vaimus ja teostuks tahte läbi. Muidugi taoline ideaal on utoopia, aga see ei tähenda, et me selle poole ei peaksime püüdlema. Ja eks see olegi austatud kaas inimolend, meie kõikide igapäevane töö iseendaga. Töö ja vaev iseendaga. Kasvatus peab edasi kujunema iseenese kasvatamiseks. Tõe tunnetamises, paratamatuse tunnetamises, ja sisemise vabaduse väärikuses. Olgu meil selleks jõudu. Tänan tähelepanu eest.